вилик пуд месэла. Сад ава Магомед-Гьанифа Гаджибалаевич Шайдаеван 100 йисан юбилей къейдун, къаршиламиш, вад лагьай майдиз. Кьвед лагьай месэла кӀуьд лагьай майдиз Гъалибвилин сувар ва пуд лагьай месэла СтӀал Сулейманан музей ачухунин месэла я. ГьакӀ ина, чи вахтни ихьтин кьван кьиняй тун патал лацмиш куьрелди адан гатӀунин чна, оргкомитет Победадин месэла я. Вучна, вучнач, сифтегьан заседание. Гьуьрметлу Нариман Стуевич, гьуьрметлу чи заседаниедин иштиракчияр, оргкомитетдин. Алай вахтунда чна определённый кӀвалах тухвана, Нариман Стуевич, по подготовке празднования Дня Победы. И постановление авай тир чна формировать авуна оргкомитет, гьана дегишвилер хьанва, абур чна дегишна хьиз постановление кьабулна хьиз, Нариман Стуевич, чна кьабулда. Основной оргкомитет авай состав амазма, а начальник полиции и маса структура чи са кьвед-пуд кас дегиш хьана. Ахпа план-сценарий чи культурный работники представить, ну, второй годовщины Победы в Великой Отечественной войне. Ну, вилик квай кӀвалахар исятда чна сифтени-сифте накь тасун хьи, сельсоветдиз главадиз Евген Далгасован чахъ галаз фейиди я, обелиск къайдадиз гъун, гьана покраска, побелка, ахпа экверин освещение месэла йифиз ана кӀвалах, кӀвалах хьана, территорияда, ахпа михьивал территориядин анида, ахпа и майдандилай башламишна обелискдал кьван чна и абур флажокар чи ам хьиз эцигна, къайдада гъана, муькуь баннерар, 9 майдин, абурни заказ гана, Нариман Стуевич. Ахпа и михьивилин патахъайни, кьве патани и михьивал Мустафа Зара Шахов мягькемадиз чна хьайиди я, совместный сельсоветдихъ галаз главади, ахпа гьабурни чна къайдадиз хъийида. Ну, гьар йисуз чна инал муьгъ михьи ийизвай тир, чуьхвена, ахпа эгер чна чуьхвена михьивал эцигда, эгер ширедин месэла хьана хьи, чна адаз цӀийиз ширни яхъида, вичин къайдадиз хъийида гьамани. Ахпа обелискдал ихьтин анал канал яз, чи управление России система гьа къайдада авач, гьам чна къе после обеда куьдахъ вичин къайдадиз гъана, вичин михьивал. Ахпа, соответственно, чи муькуь структурайрин, чи правоохранительный блокдин, муькуь федеральный, республиканский структурайрин чна план-сценарий, ахпа вичин ама, и кӀвалах. Понятно. Культурадиз вуч лугьуз кӀанзава? Культурадиз план-сценарий чна гьазурна, концертная программа гьазурна, колонна патахъайни инал вилик галаз физвай зурначияр жезва. После колоннаяр абур чна совместно алай объединениейрихъ галаз амунвайди меслятар. Ва концертный программада ихьтин новшествояр ава, урус ихьтин патриотический манияр я, кьуьлер ава. И мад Георгиевская лента чна Шайдаеван столетие юбилейдиз ийизва, вад, пуд этапда ийизва ам администрация. Ана единственное, гила са автопробег патахъай хьанвай, Цмурдал тухуз кӀанзава ам, ам. Цмурдал инлай фидайвал. Ана и спорт комитетдизни исятда къе рахайди адахъ галаз, Эфендиевахъ галаз. Гьана гьабур исятда муьжуьдаз жи межрайонный турнирар жезва. Управление образованиядин приказдин бинедаллаз аваз чна приказ гьазурна, сайтдални эцигнава, планни галаз. Гьа пландин бинедаллаз школайра исятда физва мярекатар 9 майдиз бахшнава. Гьабурукай акатзава конкурсар, стихов, там, песни. Ийида чна 9 майдиз Бессмертный полк, гьамиша хьиз организоватьзава школайриз, лагьанва са 10 школади, гьар школада шумуд аял гъидатӀа. Так, ахпа чна тухузва Георгиевская лента акция, къени физва, къе чи аялар Рычал-Су заводдиз фейила, гьанлай хкведайла, фида Музей Победадиз, гьана жеда акция Георгиевская лента. И 28 числа, чна в день КВН, гьанални чна тухуда гьа и акция Георгиевская лента. Гьадалай гъейри маса классный сятер фида школайра, сочиненияр авазва, концертар организоватьзава Память сердца. Ну, ихьтин гьар жуьредин конкурсар абур кьиле физва школайра башламишна. Гьадалай гъейри чна икьван гагьда тухванвай посвящённый, гьа сувариз авазва играяр А ну-ка, парни, муниципальный этапни фена кьиле, зональный этапни фена, Дербентда чи райондин Ортастальский школадин вад команды, лучшие команды гьа списокда гьатнава. И «Победа игра» муниципальный этапни тухванва, Мегьарамдхуьре фена, и алатай киш юкъуз гьабуруз хьанва кьвед лагьай места. Ихьтин результатар авазва чаз. Мадни мярекатар физва школайра исятда. Соцблок авун квез. Соцблокдиз къекъвализ окончательно план там обсуждают к Дню Победы. Но денежные средства чаз ама соучастники войны уже получены. По чествованию ветерана ежегодно соцблокди ийизвайди я. Им са праздник ийизвайди я, гьамиша къаюмдин тухвайди я. Ну, основной окончательный план после коллегии. Лугьуда хьана, амма чи службайриз лугьуда, куь фикирар. Гьар йисуз чна иштиракзавайди, мярекат кьил-кьилел алаз хъсандиз, вири вудаказ тухузвайди. Ина атӀуз парадни физвайди, вири кӀвалахар ийизвайди, гила чаз аквазва, гьар йисуз чаз амукьзавай, тахьанвай месэлаяр ава, татугайвилер амукьзава. Авайдалай, шазалай хъсан тухвана кӀанда, инсанрин кьадарни хъсан хьана кӀанда, гьавиляй куь фикирар хъсанарун жигьетдай агакьарнавайди пишдачи, рахаз кӀанзавай инсанар буюр кӀанда. АвачтӀа сад лагьайди, им са и распоряжение туькӀуьр хъувуна кӀанда, Лацу Генич. Распоряжение, инал лагьай ихтилатар ва чна лугьузвай ихтилатар, пландал, планламишнавай кӀвалахар, вири тайинарна, тестикьарна, агакьарна кӀанда вири учреждениейрал, структурайрал республикадин, муькуь федеральный структурайрал, правоохранительный блокдал, вучиз лагьайтӀа хатасузвал хьунин месэлаяр ава, маса месэлаяр ава, абурал чун гила атакадал рахун хъийида. Абуталиб Бабаевич, гьазурвал аквазва. Но амма чна ийизвай кӀвалахар вири тестикьарна кӀанда пландал. Образованидин, культурадин, социальный блокдин планар умумиламиш хъувуна, главадин тестикьарна, агакьарна кӀанда вири структурайрал. Исятда чна лугьузва, теклифарни галаз. Сад лагьайди, чи ветеранрин, чи заман са ветеран, гьадан кьил чӀугуна, адан яшайишдин шартӀар гьикӀ ятӀа, гьам вирилай важиблу я, гьадаз фикир гана кӀанда, чун меслят хьайивал, гьадан кӀвалел физвай рехъ, 9 лагьай майдал, рехъ туькӀуьрна кӀанда, ана къир цана кӀанда. Къир цана кӀанда. А рекьиз къир цадалди къерехар, муькуь кӀвалахар, чи архитектурадихъ галаз, главадихъ галаз санал кьунвай чкаяр, турбаяр кьазвай чкаяр, гьанани са къайда туна кӀанда. Им сад лагьайди. Амма чи ветеранрин кӀвалериз фена, абурун гьалар гьикӀ ятӀа, ЦӀарбадихъ галаз санал, социальный блок санал, гьамиша ийизвай кӀвалахар, абурун гьалар, абурун сагъламвал гьикӀ я, гьадаз фикир гана кӀанда, аман пландик кутуна кӀанда. Яни адресная социальная поддержка, медицинское сопровождение, абурун кӀвалахриз фикир гана кӀанда. Муькуь месэлаяр, вири хуьрера, гьам неинки чи обелиск, ам чуьхвена, ана къайда туна, адаз фикир гана кӀанда, ана алай къаналда чилер къубуда михьи зирзибил кӀватӀ хьана, гьабур уласиз лагьана главадихъ галаз санал ахчуна михьна кӀанда. Рекьин къерехар, рекьер, памятникар, образованидин шефство тухузвайди гзаф вири памятникрал районда авай гуьмбетрал, гьанал тухвана кӀанда акцияр, гьанал тухвана кӀанда мярекатар, гьа чкаяр михьи авуна кӀанда. Чи районда авай, яни вири памятникар, обелискар благоустроитна кӀанда. И кӀвалахдизни куьне фикир це, ва чи районда михьивал хьана кӀанда, рекьин къерехар агакь тунва, алатай сеферда субботник марфар себеб яз тухуз хьанач, и киш хуз тухун тавуна, киш къалди, базар къалди, вири жавабдар инсанри чпин вилик эцигнавай мажбурнамаяр кьилиз акъудна кӀанда. Ибур пландик кутура. Амма чи месэлаяр гила 9 лагьай майдиз чна парад тухузвайди я, адан хатасузвал чна гила текадал ахтармишда, гьикӀ ятӀани исятда амаз колоннайрин чпин кьадар, алатай йисариз тахьанвай, агакь тунвай месэлаяр авай, вири службаяр экъечӀна кӀанда районда авай, республикадин службаяр, чпин ихьтин формаяр алаз, эгер аваз хьайитӀа, гьамиша гьикӀ кьиле тухузватӀа, гьадалай артух тухвана кӀанда. Гьабур вири официальный документдал тестикьарна кӀанда, Алат Сибнич. Ахпа лазим яз хьайитӀа, правительстводиз агакьарна, на службаяр экъечӀна райондин агьалийрихъ галаз санал демонстрацияда иштиракдайвал, абурун явка жедайвал, чаз чӀехи суварикай са сувар я, им чи руьгьдин сувар я, им чи гъалибвилин, чи халкьдин гъалибвилин сувар я, амма чна и суварин, гьадан лайихлувал чнани тухвана кӀанда, агакьарна кӀанда акьалтзавай несилдални. Ахпа, ну, акцияр, Бессмертный полк, им лап тамамдиз гьазур хьана кӀанда. Жез хьайитӀа чнани чи чӀехибурун, бубайрин, ата-бубайрин шикилар аваз хьайитӀа, ахьтин акция тухвана кӀанда парадда. Гьабурал кьадар, гьам гьикӀ тухузватӀа, чна адетдиз 7 лагьай майдиз тухузвай тир, гьакӀ тахьун патал, аялар инжикли тавун патал, вири са юкъуз, 9 лагьай майдиз тухудайвал меслят хьана. Гьа, гьабуруз килиг, управление образованиеди ганвай теклифризни, гьабурни тестикьар хъувуна чпин план. Гьар са адаз, гьар са, месела, чна образованиедиз гузвай тапшуругъ, абуруз чпин план хьана кӀанда. Тестикьарна чун рази хьана кӀанда, оргкомитет рази хьана кӀанда ибур пландал. Социальный блокдин гьакӀ я, медицинадин гьакӀ я, культурадин гьакӀ я. Яни вири месэлаяр са папкада авуна, къведай заседаниедал, им сад лагьай заседание, гьанал чна килиг хъийидайвал, вуч месэлаяр аматӀа. Георгиевский ленточка гила, адан турнир тухудайвал тухуда, ну, 9 лагьай майдизни тухвана кӀанзавайди, адалай виликни тухвана кӀанзавайди. И кӀвалахни лап важиблу я, дуьз къайдада твах Георгиевский лентадин акция. Ахпа чун фена кӀанда, начагъбурун абур аваз хьайитӀа ахьтин чи ветерандин кӀвализ фена кӀанда, иман тешкилна кӀанда дуьздаказ. Мугьманар къведайди Махачкъалада, абурун кӀел чӀугвадайди ответственный кураторни авайди и жигьетда. Ну, митингдин программа фагьум хъувун, фикир хъувун чав агакьара, митингдин, торжественный митингдин программа. Концертдин, адаз килиг хъия, концертда хьана кӀанда, дегишвилер хьана кӀанда, чи куьгьне дяведин йисариз талукь тир гьа репертуар хьана кӀанда. Жазма кьван вахтунин жигьетдай дуьз тешкилна кӀанда концертный программа. Эгер куьне тухуз хьайитӀа ихьтин манияр, куьне, месела, амаз, куьне лезгинка мани яз, а вахтунда кьуьлерин ам экъечӀ тавур, гьа вахтунда экъечӀрай, месела, за лугьузва. Я тахьайтӀа куьне анал спортивный, абур показательный выступленияр къалурзава. Гьабур кьилди къалур тавуна, манияр са концертный программайдал гьакӀ къалурдайвал. Яни кьенятна кӀанда вахт. Инсанар я, алай аялар я, хатасузвал я, сувар я, мугьманар я хквезвайди, и патахъайни куьне фикир це. Программадихъ галаз, санлай концертный программадихъ галаз зун рази я, но и программада иштиракна кӀанда чи гъвечӀибурулай, аялрин бахчадилай эгечӀна, чӀехибурал хкечӀна, вири коллективар. Хъсан, дуьз нумраяр, цӀийи нумраяр, чи совет девирдин, гъалибвилин, абуруз талукь тир гьа къайдада концертный программа кьиле тухвана кӀанда. Музейриз чи аялрин экскурсияр авуна кӀанда. Музей Победы, Гъалибвилин музей, Шайдаеврин хизанди, Гаджи Гаджиевич эцигнавай музейдиз, гьана тарсар тухудани, гьикӀ ятӀа абур куьне ийизвайди гьар йисуз аялрихъ галаз. Ибур куьне къалурна кӀанда телевидениеда. Спортивный турнирар авайди, акъажунар авайди. Абур дуьз тухвана кӀанда, хъсан, ерилу, ихьтин качественный спортивный мероприятияр хьана кӀанда. Ну, цуьквер, абур, акцияр, Георгиевский лентаяр за квез лагьанва. Ну, в общем, и вири планар куьне инал авуна, с учётом замечаний, пожеланий агакьарна, образованиедин, культурадин, туькӀуьр хъувуна, гижел вегьин тавуна, и къе-пака, Вацлавич, къе-пака тестикьарна чна, и суварин вахтунда чи абуру кӀвалахдайвал, месэлаяр ава. Ахпа хуьрера, кӀвалера, рекьин къерехра, Кьасумхуьр, Агъа СтӀал, совхоз Герейханован районра, баннерар, растяжкаяр, государственный символикаяр, инал алай пайдахар уюнсузва чи государственный символ, абур дегишарна кӀанда, учрежденийра, зданийра, виринра дуьз символика хьана кӀанда. Яни има сувар тирди, суварихъ чун гьазурвал аквазвайди, рекьин къерехра, рекьерал растяжкаяр, гьабур вири и йикъара 1 лагьай майдалди авуна кӀанзавайди. Пайдахар, Далгат Султанович, абурал цӀийи пайдахар къачуна кӀанда. Пул авач, пул жезвач лугьун, заз багьнаяр садан лугьун тавурай главайри, жагъурна и кӀвалахар я. Им халисан гьакъикъи чи чӀехи суварикай, виридалайни чӀехи сувар лагьайтӀани жеда чи халкьдин, вучиз лагьайтӀа шумуд кас дяведин фронтра телеф хьанва. Шумуд касдихъ и каш, мех галукьнава. Са хизанни авай туш дяведин цӀай такур. Гьавиляй чна руьгьдин сувар яз, гьуьрметдин сувар яз лап тамамдиз гьазур хьана кӀанда. Гьавиляй и символикадиз, баннерриз, а кӀвалахризни куьне фикир це. Михьивилерин патахъай авуна рейд, Жамнузович фена телевидениеда къачуна и йикъара, вири чкаяр, рекьин къерехар, муькуь чкаяр. Чна гьакӀан тухузвайди благоустройстводин месячник по озеленению, по благоустройству. Виринра михьивал жедайвал. Административный комиссиядин, чи амай службайрин къуват ишлемишна, Роспотребнадзордин амун кӀанда. Автопробегни авуна кӀанда, велопробегни авуна кӀанда. И кӀвалахар ийизвайди культура, спорт дуьз къайдада тешкилна. Автопробег Цумурдал тухвайтӀани жеда, вадла адаз са четинвални авай туш. Автопробегни тухудайла вичин къайдаяр авайди, гьабурни тестикьарна пландал, Амал авуна тухвана кӀанзавай кӀвалахар я, пландал амал авун патал план вич дуьзар хъувуна кӀанда. Гьа кӀвалахарни дуьзар я. Амма чи учреждениера, художественный, музыкальный школада, школайра акцияр тухвана кӀанда и суварин вилик, 1 лагьай майдин, 9 лагьай майдин, амма чи тарсар тухвана кӀанда, сочиненияр, муькуьбур, атӀабур, гьабур вири ийизвай кӀвалахар, хъсан мярекатар за тӀалабда раижун. Ахпа чи предпринимателризни, Алаца Сабидинович, чи варлу инсанризни, чпивай жедай куьмекар ветеранриз, ихьтин чӀехи орденрин сагьибар хьайи хизанриз вуч куьмекар гуз жедатӀа, социальный блокдихъ галаз санал амукьна, абурун хизанриз, кесибвилер авай, четинвилер авай хизанриз, къе чна месела са свидетельство ганва са хизандиз. Пака Эминхуьруьн хизандиз гузва свидетельство. Им гьукуматди къайгъударвал ийизвай ихьтин лишанрикай сад я. Ибур чавай жедай куьмекарни чи варлу инсанар желбна, гьа кӀвалахдизни чна фикир гана кӀанда. Яни има 9 лагьай майдин сувар къенин йикъалай гатӀунна, лап йигиндаказ, хъсан еришралди чна кьиле тухвана кӀанда. Гьар садан вилик квай задачаяр виридаз чизва, ибур за тӀалабда качественно, ерилудаказ кьилиз акъудун. Мустафа Абузарович, михьивал куь контрольдик ква, вири кӀвалахар амай я. Баннерар эцигзавай чкаяр тайинарна, лозунгрин тӀварар, абур вири квел агакьарнавайди, пландани авайди. И план тадиз туькӀуьр хъувуна, чна лагьай ихтилатар вири бинеда кьуна, план тестикьарнавай план вири структурайрал, вири главайрал агакьар. Хуьрерани ахьтин кӀвалах тухвана кӀанда, хуьрерани акцияр тухвана кӀанда, дворец культурайра ва школайра, муькуь карханайра. Гьавиляй за тӀалабда и месэладихъ лап дуьз къайдада эгечӀун. Символика государственный за мад тикрар хъийизва, инал алай пайдахар лап чара сус дегишара. Дяведин вахтариз талукь тир передачаяр телевидениеда, коммерческий телевидениеда ишлемишна, алатай суварикай репортаж авуртӀа жеда, чи дяведин кинояр къалурна кӀанда, тахьайтӀа чаз къалурзавай телевизорда анжах кьиникьарни ва маса ихьтин чӀуру кӀвалахар я. Чи телевидение ишлемишна кӀанда, килигзавайди инсанар, коммерческий телевидение ишлемишна кӀанда, гьа адаз талукь тир передачаяр тухун тӀалабда. Идаз талукь яз мад авани квез алава фикирар? Авачтӏа кьвед лагьай месэла. Чи генералдин 100 йисан юбилейдиз талукьарнавай месэла. Вад лагьай майдиз чна тухузвайди я. И месэладиз талукь яз 100 йис чна къейдна кӀанда, общественно-политический деятель я, военачальник я, генерал я, дяведин иштиракчи я. Лап атӀа дяве жедалди армияда аваз, гьанлай кьулухъ та 47 лагьай йисалди, и военный месэлаяр, аскервилин месэлаяр, дяведин месэлаяр, гьаник квайди я, вичи пай кутунвайди гъалибвал къачун патал Магомед-Гьаниф Гаджибалаевич Шайдаева. Гьавиляй вуч гьазурвилер кваз лагь кван. Вад лагьай майдиз чна тухузва турнир межрайонный по волейболу среди команд Южного Дагестана, посвящённый памяти генерал-майора Магомед-Ханифа Гаджибалаевича Шайдаева. И мероприятие чи физва Цмурдал, посвящённый турнир. Ахпа чна ша лагьана къунши районризни приглашение къейднава, атана спортдихъ галаз ихтилатар авурди я. Ахпа гьабурни участвовать ийида. Ахпа Гаджи Гаджиевичазни гьакӀ кӀанзава межрайонный турнир тухвана ихьтин ам жедайвал. Ахпа гьа командайризни чпин абур тухуда пуд школада, Кьасумхуьрел, ахпа ана ЦӀийи хуьре и финальный турнир жеда, открытый, ана стадионда, мини-футбольный поледал и Цмурдал. Ахпа и юкъуз чна автопробегни планировать авунва. Абур кӀватӀ жеда ругуд машин и адал вилик чи клубдин, ахпа гьанлай башламишна абуру фида и Советский поворотдал, ахпа гьанлай хтайда абур Цмурдал, Цмурдал. Начало автопробега жезва ана 9 часов. Ахпа куь соревнованиярни чи, и турнир, автопробегдин та вахтунда ана эциг жеда, ана чна Цмурдал возложение венков, селение Цмур, надо памятника. Акция Георгий Селента организовать чна юкъуз, старт задание башламишна автопробегани. Ахпа и жеребьёвка фида 9:30, начало соревнования, и чи ана спортзалра. Ахпа чна заключительный ам тухуда Цмурдал, финальный ам. И награждение жеда Цмурдал ана, мини-футбольный поледа. Ахпа финансирование патахъай чна заявка къведа, ана, делиться хьана. 70 тысяч рублей командайриз чкаяр тӀалабизни и муькуь кубокризни гьабурузни финансирование всем решать заявку. Ахпа жеда чаз концертное мероприятие. Цмурдал, посвящённый 100-летию Шайдаева. Ахпа гьанани 10 кьункьункай ибарат я кӀвалер, манияр, гьабур ибарат яз программа культурного управлениеди чалай гъана. Гьа мярекатни кьиле фида. Ахпа мероприятие вуч худа чи яда, Мирахмед Мирзоевича, Цмурдал. Гъавурда кьун куьне икӀ я, идазни талукь яз распоряжение акъудна, и программа, инал лагьай чна лугьузмай фикирарни кутун хъувуна, и программа агакьара вири и оргкомитетдал, чпин фикирар, эгер алаваяр аваз хьайитӀа, лагьай ама, гьялзавай месэла чпин кьиле документ хьурай. Ина заз алава хъийиз кӀан, квез авани мярекатдиз талукь яз, образованидиз? Куьчедиз тӀвар гуда лагьана чун меслят. Эгер чи халкьдиз кӀанзаватӀа, ая кӀвалах. Ая мярекатдал. Куьчедиз тӀвар гун. Муькуь месэла, гьанани оформление главадихъ галаз санал алаз хиле оформление памятникдал, Магомед-Гьаниф Гаджибалаевич Шайдаеван памятник квез чизва хьи, Шайдаеврин хизанди эцигнавайди, гьанал эцигзавай цуьквер, винокар, гьам тухунин тегьер, аялрин чпин иштираквал, Цмурин школадин, Цмурин жемятдини лап егиндаказ иштиракна кӀанда. Куь концертный программадилай эгечӀна ва маса мярекатдилай эгечӀна, Цмурин аялри эвелни-эвел иштиракна кӀанда. Ахпа чи аялрини. И межрайонный турнир я. И авуна положение, авунвай положениедиз куьне фикир це хьи. Положение хъел акъудна кӀанда кӀвале гвай районриз чпин командаяр гьазурна, им тухудайвал. Ана кьве къайда ава, гила чидач ам куьне спортдин мярекатар гьикӀ тухузвайтӀа. И школайра тухвана финал гьана тухудани, тахьайтӀа гьана кьве зал, сад открытый зал ава, школадин гьаятда. Гьамани туькӀуьрзава абуру, Шайдаеврин хизанди, ана волейбол тухудай мумкинвал ава, и открытый площадка ава ана. Ахпа учебно-спортивный центрдани чна гьамиша тухузвайвал. Гьана вичин лозунгар хьана кӀанда, гатӀунна 9 лагьай майдилай хкечӀна терроризмдиз, экстремизмдиз акси тир лозунгар хьана кӀанда. Цмурин хуьр акси я терроризмдиз, ахьтин лозунгарни хьана кӀанда. Гьелбетда, 9 лагьай майдин, Шайдаеврин, ада генералдин, адаз талукь яз им маса месэла, ибур чарасуз хьана кӀанзава. Ихьтин лозунгарни хьана кӀанда школайра, чи образовательный учрежденийра виринра. Ахпа хатасузвилин патахъайни гьа тадиз и план тестикьарун патал туькӀуьр хъувуна чав агакьара, и къанун-къайда хуьзвай органрив гудайвал, абуру чпин кӀвалах идаз килигна тешкилун патал. Ахпа и гьам параддани, гьам и мярекатра эгер жез хьайитӀа, садикра са бязибуру къачуна формаяр дяведин яндаз. Чи са бязи диде-бубайрини къачуна чпин аялар параддиз гьадалди формаяр алукӀна дяведин вахтарин. Жез хьайитӀа, им пис тушир, чи аялри, ам яз чаз аквазва соцсетрани, телевидениедани аквазва. Чаз парадра иштираквални аквазва алатай йисарин, и кӀвалахдизни пис жедачир фикир ганватӀа. И чи танцевальный кружокар, Вини СтӀалдин, Кьулан СтӀалдин, абуру кӀвалахдин вири чаз эхиримжи мярекатра аквазвач, чна абуруз чӀехи мумкинвилер ганва, чна масана кьуна музыкантар хканва, хореографар хканва, танцевальный формаяр къачунва, амма чи вучиз ятӀани мярекатра абурун иштираквал тек-бир жезва, тӀимил, кьилиз цӀаруз жезва, тӀимил жезва. И мярекатра хъсан нумра гьазурна чи халкьдихъ галаз кьадар чи аялрини иштиракна кӀан. Яни вири месэлаяр куьне фикирдиз кьуна, эгер ихьтин исятда тахьайтӀани теклифар аваз хьайитӀа чи оргкомитетдин членри, чав агакьара и 100 йисан юбилейдин мярекатриз. Авани мад идаз талукь яз? Пуд лагьай месэла чи музей ачухарунин, гьадаз талукь месэла. Протокол алатай Нариман 23 марта 17 года. Мне шел заседание оргкомитета по настроению музей Сулейман-Стальского. Ахпа ина поручать мазал кӀвалахар авай тир. Совместно отделом архитектуры, строительства, ЖКХ, администрации завершить работу по благоустройству прилегающей территории автодороги Касумкент — Ашура-Стал. Неделя срок гамади. Гьана кӀвалахар Касумрин территорияда, Агъа СтӀалдин, Кьулан СтӀалдин территорияда кӀвалахар продолжаться жезва. Ахпа ижа завершать неделя Нариман уже благоустройстводин рекьин къерехрин патал. Рекреационный площадка патахъай чна советский курорт Гьана къайда тун патал, ремонт тун патал, дефектный акт смета агакьарнава. Ахпа гила вахтунда согласовать ийизвачир, по способам и нам договориться хьанвалда гьа месэла. Гьадаз килигна хьи чна уже башламишда ва я месэла хъсанзава, гьана ремонтный кӀвалахар. Ахпа муькуь фонд Леки, вичин патай михьивилер гьахьтинбур авуна, ахпа дальнейшем вичин гуьзчивилихъ чна, гьа касдиз вичин кӀвалал магазин ава, Камакерский районда гьа кас, вичин михьивал постоянно хуьдан гаф ганва чаз. Сделал русским учителям, чна завершать уже ближе к 1 мая. Анала йикъарани кьве юкъуз ана кӀвалахар физва, и, например, чи художник Ахмада, ахпа абуру букваяр, гьана фамилияр, абур жедай тӀварар гьа са муаллимди, чи медработникди, чи районда урус хьайитӀа, атана Урусатда чна а кӀвалах тухвана, гьабурни куьтягь хьиз чна завершать ийизва. Амазма чаз ма плитаяр тун и гьа чка стела вичин къайдадиз тун. Гьам чна поручать авунвай тир Максим Галамдиновичаз, гьадахъ галаз ихтилат хьана, гьам чна плитаяр гьабур тун патал гьадан завершать ийида. До 1 мая. Аллагьди гила куь согласовать чна 1 мая фида, хайи месэлани, значит, и дом-музейдин, ана чинин месэлаяр авай тир, ахпа вичиз авачирла хер къуншидин гьана ва 10 соток дополнительно гана, а кӀвалахар исятда чна межевой абур авуна, кадастровый паспорт гахчун патал ракъурна Махачкъаладиз. Чна ам жедай тир эхир кахтан кӀвалахар контрольдик кваз. И куьнияр къачун ввод, куьни установить авун патал тир, ахпа чна гила предварительно согласовать авуна, квехъ галаз чна ящикар къачуна кӀанда, а дальнейшем чна абур гекъигдай кас кӀвалахдай хьтин, уже тщетный хьтин, гьазур шейэр я, гьакӀ чна гьам ийида. А уже ящикар суракь авуна чна в конце. Ответственного работника по проведению мероприятий, связанных с открытием, восстановлением дома-музея, им чна агакьарнавай тир, поручать авуна, ответственный работник назначить на информации. Ахпа своевременно завершить благоустроительные работы вдоль второй Касумкентской совместно с сельсоветом Ашхабад-Каскадский и Касумкентский. Предложение по оплате проводимых работ. Ахпа гьанал чна кӀвалахар, почти основной, рехъ ахъайна, къерехар къайда тун патал, гьабур куьтягьна, рехъ гьахъ патал музейдилай иниз. Ахпа анал са дишегьлиди, анал вичин забор чукурна, а забор тирвал ахцегь хьана. Ахпа Гаджимирзоева, гьана чна рехъ кьуна, вывозить хьана, акъатна грунт, тарар абур атӀана, сеткани яна, пасынкарни акъвазна. И гьам завершать хьана. Асфальтдин кӀвалахни гьам продолжать жезва, ТПК гьабуру асфальт на территории куьтягьда. Амма рехъ гьакъуьнни патахъай проблемаяр амач. Ахпа музейдин вин паталай естин гьадан чна сеткани гьаман къайдадиз гъана. Ахпа асфальт патахъай чна музейвал до конца авун патал гьанал, Рагьманов территорияда гьана зун абурун мастердихъ галаз рахана, что гьадан чпи патай ийида лагьана, заз гаф ганвай кӀвалах. Вучиз лагьайтӀа анал чаз музейдал мугьманар атайла, ана халкьни гзаф жеда, иштиракчияр, чи райондилай, къунши райондай, Махачкъаладай, машинар акъудриз, маса ихьтин, амниз хьайитӀани, я ма гьа чкани благоустроить хъсан, где-то 200 квадратных метров, ам вичин патай. Документальное оформление, гьана жезвай специальный счёт по восстановлению музея, яни средств чи халкьди куьмек гана, гьадан документар совместно Низами Абдурахмановичахъ галаз чна договорар, чна материалрин расход хьана, чна хиве кьуна абуриз. Муькуь адан Низами Абдурахманович авуна, чна хиве кьуна, гьабур авуна хьи чна оплата авуна, 108, около 190 тысяч расход хьана, ам чна магазиндал и садал. Вопрос оплаты художнику, изготовления портретов, да, имам чна чарар гьазурна, Сейфеддин художникда портрет авунвайди я, ахпа гьадан оплата, вичи вопрос на решение. Жабраил Рамазанович. Тухузвай кӀвалах, и оргкомитетди, и чкайрал чна чи телевидениеда, ахпа, дуьз лагьайтӀа, эксклюзив лидер акьван активный туш, ну, чи ана тухузва постоянно, обращенияр вири структурайриз ракъурна авуна ва зенгер авуна, напоминатьна хъувуна, переченьриз аква, и в том числе федеральный, республиканский, абурузни, органризни. И материалар кӀватӀна, чна абур санал ихьтин компоноватьна агакьнавач, гьам исятда Агьмед Диловични хтанва, гьа кӀвалахни тахта, гьа муьжуьдалди фильм, мероприятиерикай тухвай. И атай средстваяр ихьтин чна, дуьз лагьайтӀа, кьве сеферда икӀ гана гьахьтин информация счётдиз атай, а конкретно гьар са идарадин гьам ганвач, перечень чаз гвазва атай средствайрин, почти 900-ахъ галаз хьиз агъзур пул ала. И краеведческий музейди са сеферда Сажидин муаллимди гьа ам тухвайди я, мад ам тухуз хьанвач, гьамни чна продолжать вири, инал вири материалар чкадал алачиз лугьуз, гьамни агакьнавач. И протоколар хьайи вири абуру структурайра вахтунда агакьарайди я, подростдиз чпи тухузвай кӀвалах вахтунда гьар понедельникдиз Саид Мусиновича агакьар лагьана кагъазарни галаз. Агакьарна образованиеда и Касумкентский сельский поселениеда. Абур тухвай кӀвалахрикай. Абидин Саидович. Чна гьа газетриз акъатай материалар вири кӀватӀнава. Гьабур дискадизни жестко чи Куьредин хабарар газетдин материалар куьтягьна вири яна. Ахпа Лезги газетдин абур тӀимил четин жез, гьабур пака муькуь юкъуз куьтягьда. Гъиле аваз исятда сканировать авуна, ошибкаяр хьуна, къугъунар амукьна. Ахпа муькуь ктабдин патахъай къе кӀелна куьтягьда чна, а шаиррин шиирар авай Агьмед Пашадихъ галаз. Гьадан винелни кӀвалахзава жеда, куьмек гузва жеда. Экспонатарни кӀакӀар хъийида жува бабу, лазим-лазим. Ремонтный кӀвалахар чна башламиш хъийизва, машина ава, исятда гъиле ава чна памятник Ленина, Великая. Къе башламишна мад фикир хъийизва. Так. Ленина памятник немизван, дуьзарзан пьедестал. Исятда къе гъиле кьуна чна чка туькӀуьрзава. А так чи кӀвалах физвайвал продолжать хъийизва чун, успевать жеда. Проблемаяр авач. Чна чи вири кӀвалахар авуна, экспонатарни кӀватӀнава, ма 28-го, 29-го числа чи абур хкведа, и шиирар, муькуь высказыванияр, ну, типографияда акъудна кӀанзавай шейэр. Ахпа мад шейэр чаз вири хьанва. ГьакӀ хьайила вирида вилик заз лугьуз кӀанзава, пул кӀватӀайбур чан сагъ хьуй. Музейдиз, Сулейман бубадин музей ам хъийидална, пул кӀватӀайбур чан сагъ хьуй, но музейдиз кепекни кӀандач. Чна чи дердияр авуна, ина вуч дердияр аматӀа, гьа дердияр ийиз амукьун. ГьакӀ аманвач кьван гила вири идра кӀвалахар ийизва. Самбар кӀвалахар ава. А муькуь шейэр чна бес чун мукьвабур ава, чи буба я, чна чакай вири авуна куьтягьна. Квез управлениейри, структурайри, руководительри экспонатар агакьарна лугьузва. Абур куьне ихьтин къейд ийизва, ни агакьарнава, ни авунва? Чаз Майрудин муаллимди агакьарнава, гьабур чна къейд ийизва. Чаз мад ихьтин музыкальный школада квев агакьарнава? Ва, ва, чаз маса ихьтин агакьарнавай шей авач. Шей авач, Майрудин муаллимди са тӀимил кьван ктабарни агакьарнава, ина исятда лагьайди хьи, агакьар шейэр. Мад чаз ава, ну, чаз аман авач, чаз уже хьанва, экспонатарни хьанва, амай шейэрни чаз вири хьанва. Ихьтин ктабарни чна библиотекада, исятда 50 книги ещё чаз выписатьна ганвайбур, гьабурни хкайла, ма документы у нас все есть, книги, остальное, вири шейэр хьанва. Гьа 28-йдиз гьабур куьрсрай лагьанайтӀа, амай чкайра музей готовый я, любой юкъуз ахъайна хьиз. Куь рикӀик квай ихьтин абур ава? Са музейдин месэла авач кьван, има чна инал кӀватӀ хьанвайди са музейдин а месэлайрилай гъейри, чна 18 лагьай майдиз республикадин шииратдин югъ, музейрин югъ къейд ийизвайди я, ина чӀехи делегация тун мумкин. Гьавиляй вири и оргкомитетдин членривайни куь фикирар аваз хьайитӀа, и сувар хъсандиз тухун патал. Музей чавай къе ачухарайтӀани жезва. Саки территорияни куьтягьнавайди я, реставрация авунва, вири авунва. Муькуь месэлаярни. Има Сулейман буба и музейдал куьтягь жезвач кьван. Сулейман бубадин чна Аллагьдик умуд кваз адан избранный авай туш. Гилани авай туш. Исятда чаз кхьиз кӀанзава правительстводиз кагъаз, авуна оргкомитет, авуна комиссионный, алимар вири кутуна, адан чӀехи юбилейдал кьве йисалай жезва, акъуддайвал и ктаб. Гьаник чи абурни жедайвал, чи шаирарни, чи писателарни жедайвал. Яни Сулейман бубадин месэлаяр инал куьтягь жезвай туш. Ам гьамиша чаз играми я, ам райондин яржи. чи халкьдин символ, ярж. ГьакӀ ина Сулейман бубадиз гьуьрмет авун гьамиша герек я. Са и музейдал куьтягь жезвайди туш кӀвалахар. Где-то 5-го, 6-го числа, гила точно абуру уточнить авунач, ана жезва генеральная репетиция. Глава республики къведа лагьана, будет генеральная репетиция. Ну, гьа арада гила гьанрал лагьайтӀани жезва. Ну, чна оргкомитет гьа инал тухуда, правительстводин оргкомитет, чунни жеда, ну. Амма месэлаяр куьне, куь фикирар чалга архъия, чи хиве авачир, правительстводи гьялна кӀанзавай месэлаяр чна гьанал эцигдайвал. Мад низ вуч фикирар ава? Алава. Лугьуз кӀанзава, рахаз кӀанзава. За лугьузва. Лагь. Ихьтин портрет авуна чна, килиг, пожалуйста, идан, Лидия, килига, килига. Ийидай шей мад вуч, куьтягьнавай туш дуьз лагьайтӀа, идаз мекьвал лакни яна кӀанзава чна. Им кӀарасдикай авуна. Куьне акьалтӀарайла кӀвалах чаз къалура. Мад низ вуч фикирар ава? Алава. Эгер авачтӀа, куь ихьтин нетижаяр зани кьада. Сад лагьайди заз лугьуз кӀанзава вири и Сулейман бубадин музей туькӀуьр хъувуниз куьмек ганвайбуруз заз чухсагъул лугьуз кӀанзава, им гьакъикъатда халкьдин проект хьанва. Им гьакъикъатда халкьдин проект хьанва. Вирибуру и музейди цӀай ягъайбуруз няни гузва. Вирибуру Сулейман бубадин михьивилин, руьгьдин кьакьанвилин тереф хуьзва чи агьалийри. Ва гзаф куьмекар ганва. Гьарда гафуналди, краралди ва икӀ мад. Има халкьдин проект хьанва, халкьдин садвал къалурзавай хьтин проект хьанва. Гьеле куьтягь хьанвай туш, Сулейман бубадин са музейдал алач месэлаяр. Гележегдани Сулейман бубадиз талукь яз чаз зурба мярекатар авайди авуна кӀанзава районда. Сад лагьайди ихьтин кӀвалах. Кьвед лагьайди, и рекреационный площадкани, амма совхоз Герейхановадин къекъуьндал алай, райондин са кӀусла къекъуьндал алай Сулейман бубадин памятник, амай абур чна и йикъара а дефектный актар мад эверна устӀарриз, килиг хъувуна, гъиле кьуна, 18 лагьай майдал и кьве месэла куьтягьна кӀанда. И сквер, СтӀал Сулейманан, ама сквер, и Кьасумхуьрел алай, чаз гана цӀийи къайда таз хьанвач, михьивал куьне авунва. Ана хъсан багъ кутуна кӀанда, хъсан гъана кӀанда, хъсан къелемар. ЦӀи чавай кӀвалах ийиз хьанвач. Куьне са вуч ятӀани авуна школадихъ галаз советди, ну, амма зун фенва, ам икьван ихьтин бегенмиш хьанач. Амма чна и цӀи гьанал алай пьедестал туькӀуьр хъийида. Сулейман бубадин, ада, Гейбат Нурахмедович авуначни памятник? Памятник ини квай чка туькӀуьр хъийида. Амма площадкаяр чна Аллагьдик умуд кваз къведай йисуз туькӀуьр. Им сад лагьайди. Ибур вири чна лугьузвай ихтилатар за тӀалабда, ихьтин, ам, протоколировать авун, Жабраил Рамазанович, куь секретарь я чи комитет. Муькуь месэлаяр инал алай съёмкайрин патахъай, Жабраил Рамазанович, вири мярекатар, музейдиз талукь тир, Сулейман бубадиз талукь тир, за тӀалабда раиж авун. Ина лугьузвани, музейдиз ахканвай инсанар ава. Гьа вахтунда ахкудайла эверна, чухсагъул лагьана, къалурдайвал, инсанрини лугьун тийидайвал, анавай агакьарнавай шейэр чуьнуьхнава, вара-зара авунва. ГьакӀ тахьун патал гьам къалур, инсанриз чпиз чухсагъул лугьузвайди чир хьурай. Ва, я чан, чуьнуьх тийизвай чаз чизва, гьар жуьре жезва. Ихтилатар тахьун патал. Ахпа и съёмкайрин патахъайни, квадрокоптер лугьудай хьтин шей авайди цавай амизва. Гьа парадар вири, гьа шей ава, гьадал, гьа шей чаз ава. Гьадал хьтин кӀвалахда специалист. Ана ийидай шей авай туш. Са шей авай туш. Муса дяде, квевай жедайди, квевай жедайди. Ам чна квев агакьарда, куь килиг и мярекатар чна адал тухудайвал. Вири мярекатар ама чаз райондан герек къведа, исятда мукьван къаз акъатайла михьиз, чи куьгьне хуьрер, рекьер, авунвай инвестиционный площадкаяр гьабурни сниматна кӀанда. Гьам куьне зи рикӀел хкваш пака, Жабраил Гамзатович, чна ам гъана, цӀийиди я, хъсанди я, еридиз артухди я. Гьахьтин съёмкаяр чи районда амукьда, амукьдайвал гьа и мярекатрин. Инал гьа месэлайрин патахъай. Молодёжный парламентди вири мярекатра иштиракна кӀанда, инал акцияр дуьзбур хьана кӀанда, гьабур чав агакьар, куь фикирар и пландикни кутадайвал. Исятда маз Лацудинович акъудна, распоряжениедал бинелу яз, план авуна кӀанда, 18 лагьай май тухуниз жигьетдай. Школайри, культурайри, вирида вуч тухвана кӀанзава. План тестикьарун патал план туькӀуьрна кӀанда. Яни план проведения празднования 18 мая. Ахпа инал лагьай ихтилатар, рекьин къерехар, гьелбетда, чухсагъул республикадин кьил Рамазан Гаджимурадовичаз чна лагьай дерди-бала, теклиф кьуна, рехъ туькӀуьрнава. И рекьикай чаз чнани менфят къачуна рекьин къерехар Къулан СтӀалрин советди, Агъа СтӀалрин советди ачухарнава. Йисуз, гьелбетда, чиганвал аллеяяр абур эцигиз тежез хьайитӀани, къелемар кутаз тежез хьайитӀани, но ам ачухарна, гьадаз ихьтин къачуна ахьтин документ, садазни кӀан тежедайвал гьа чил. Гьам гележегдин йисара хъсан аллея жедайвал, вучиз лагьайтӀа ахьтин туристический комплексарни жедайди я. Инсанриз атай, чи мугьманриз атай, къалурдай гуьрчег чкаяр жеда, СтӀалрин анатӀуз къвез, Кьасумхуьрел агакьдайвал. Гьавиляй и пуд советдизни, Агъа СтӀалрин, Къулан СтӀалрин, Кьасумхуьруьн, и кӀвалахдиз гузвай фикирдин ери артухарун, дикъет артухарун, амай чкаяр, майдин сувар жедалди, Далгат Султанович. Инихъ Къулан СтӀалрин михьна, Агъа СтӀалрин михьна, куь хиве авай месэлаяр ама, рекьин къерехда, иллаки пожарный частунилай атӀанихъ фидалди. Абур вири къайдадиз хкана кӀанда куьн. Кул, цагъамар, ана авай рекье авай къванер, муькуьбур, атӀабур вири михьна кӀанда. Им кьвед лагьай. Пуд лагьай месэла, дефектный акт авунва, жагъурна кӀанда дуьз устӀарар. Сквердани, рекреационный площадкадани аватнавай плитаяр хци хъувуна, дуьз авуна, амидайвал, гежел вегьемира, им чна 18 лагьай майдал авуна кӀанзавай кӀвалах. Муькуь месэла, стела патахъай урус пешекарриз, чна кӀвалахнава, абуру список районного управления образованияда гвай, мисал, и чи мярекатдихъ галаз алакъалу туштӀани, заз кӀанзава гьа список обнародоватьна, Жабраил Мирзоевич, телевидениеда къалурна, ана чаз вири урус учительницаяр, муаллимар, урус хуьруьн майишатда кӀвалахай пешекарар, урус халкьдин векилар яз чи сагъламвилин идарайра кӀвалахнава, чаз абурун тамам и фамилияр, тӀварар авач. Ну, чна стела ачухзава, чаз гележегда абурун вирида абурун тӀварар ам хьана кӀанзава. Гьавиляй куьне мад гьа идазни ихьтин халкьдин проект яз яш хьанвайбур ава. Исятда куьне школада, месела, Макьар хуьр са шумуд хуьруькай ибарат. И хуьрерин школаяр авай тир дагъда. Гьана кӀвалахзавай, атӀа, фад заманайра кӀвалахнавай муаллимривай, чпин муаллимрикай информацияяр, шикилар кӀватӀна, куьне и кӀвалах авунвач. Образованидихъ галаз санал, Жабраил Мирзоевич, куьне, куь гуьзчивилик кваз, культурадихъ галаз санал, чи ЦРБ-дихъ галаз санал дуьз къайдадин кӀвалах авуна кӀанда. Абурукай авай информация, вуч аватӀа гьам кӀватӀна кӀанда, архивни, архивдин къуватни ишлемишна кӀанда, эгер аваз хьуй. Инал яш хьанвай инсанар ава. Абурукай хабар кьаз квез урус муаллимар хьайидан, куьне ганвай списокдиз килигайла абурун тӀварарни авач. Абурун хизанар ава, абурун багърияр ава. И кӀвалах главайрихъ галаз санал, Жабраил Мирзоевич, им квез тапшурмишзава, им къенин кӀвалах туш, пакагьан кӀвалах туш, им чна гьамиша авуна кӀанзавай кӀвалах. Зи тӀалабун я, абурукай чаз информация жедайвал районда вири урус подвижникрикай. Месела, чна инал стела рахазвайди я гьабуруз гьуьрметиз. И документрин патахъай чил чна музейдин территория, сергьятар тӀимил кьван гегьеншарнава, чухсагъул инал къуншидиз, вичин чиликай ахканва музейдин чилиз. И документар анжах чавай гилани ийиз алакьнавач, Вацигьи. Тадиз авуна кӀанда. Эгер кадастровый месэла яз хьайитӀа, им чна оргкомитетдин, правительстводин зенг авуна, эгер абуру кьуьруькар ийиз хьайитӀа, гьана зенг авуна ийиз тадайвал. И кадастровый номер къачун, паспорт къачун ва амай месэлаяр авуна. Яни гьакӀ туна авунач, хьанвач, вахт кьена кӀандач, чна гъиле кьуна, и рекьяй тежез маса рехъ жагъурна авуна кӀанда. За инал лагьанва план куьне тӀалабда план агакьарун, 18 лагьай май гьикӀ тухудатӀа чи фикирар агакьарун. Ахпа и суварин гьакъиндай 18 лагьай майдиз инал чӀехи делегация жеда, чна куьмек ганвай инсанриз, карханайриз чухсагъул лагьана кӀанда. Гьавиляй зи тӀалабун къе-пака республикадин кьилиз кагъаз гьазурун, Абдулатиповаз Рамазан Гаджимурадович. Гьазурун кагъаз. Сад лагьай чухсагъулдиз малумат хъувуна кӀанда, чна ахьтин чухсагъулдин телеграмма, кагъаз кхьенва. Кьвед лагьайди, чна, чаз куьмек гузвай, им халкьдин проект я. Куьмек гузвай, ганвай инсанриз, адаз наградаяр, званияр ва маса ихьтин чухсагъулдин чарар агакьарун патал гьабурун тӀварар тайинарна кӀанда. За чидай гьалда Рычал-Сусавод миллион виш агъзурнал пул ганва. Гьелбетда, эвелни-эвел чи Федерациядин Советдин член Керимов Сулейман Абусаидович. Кидал Абдулатиповаз Рамазан Гаджимурадович, просим вас поддержать и поощрить, поблагодарить Рекьер гьяркьуьвунин патахъай ихьтин мугьим кӀвалах тухванва пуд советдини, за тӀалабда и кӀвалах са и музейдин рекьиз талукь язва, михьиз районда, михьиз вири советри гьа и къайда эгечӀна кӀанда рекьер, кьван тийидайвал. И харжзавай пуларин патахъай. Ни и список им за тӀалабда анани гун. Им чав агакьнавай пулдин такьатар я, ни гьикьван ганватӀа вири идарайри. Агакьар музейдин есирални, агакьар чи агьалийризни хьурай, банкдай акъуднавай выписка я. Ина ихьтин чӀехи куьмекрикай лагьайтӀа, расходарни къейднава, банкди вичин комиссиярни къачузва, пул гьаниз гана, гьана акъудна, саки 12 агъзурдалай виниз банкди вичин комиссиярни къачунва. Ну, вичин къайдаяр я абур. Ина ихьтин абуру лагьайтӀа, за тӀалабда им раиж авун. Инсанар я, авунвай кӀвалах я. Исятдани мукьварал ФСБ-дани прокуратурадай куьмек яз гьарда ихьтин гъвечӀи хьтин конвертар агакьарнава, ибурни фондуниз ягъун тӀалабда. Ина чӀехи абуру лагьайтӀа, гъвечӀибур, чӀехибур, ни гьикьван ганватӀа вири за тӀалабда раиж авун, виридал агакьдайвал. Расходарни гьиниз фенатӀа, гьикӀ фенатӀа, ни авунатӀа, вучиз лагьайтӀа чна оргкомитетди кьабулзавайди решение, ихтияр авани, ихтияр авачни. Ихтияр аваз хьайитӀа, чна вирида кьабулна коллегиальное решение, и иниз халкьди ганвай пул харжзава. Ихтияр авачтӀа, чна ийизвач. Гьавиляй атайла са арза оргкомитетдал ахтармишзава, алатай сеферда чна пуд арзадиз килигна. Сад лагьай чна Сейфединов, заслуженный художник СССР, гьада пуд суьрет заказ ганва, чна оргкомитетдал кьабулнавай решение тир. Гьам Аллагьди гайитӀа, и суварилай гуьгъуьниз, чи гъалибвилин суварилай гуьгъуьниз чал агакьарда, гьадан пул гана кӀанда. Ахпа амай пулдин такьатар, за квез икӀ лугьузва, има гила куьмекар гудайди, мадни гун хъийидайди, инал къвалав гвай Хив райондани 30 агъзур манат пул ганва, чухсагъул, аферин, баркалла, яни къуншийрини чпин куьмек гуз гьазур я лугьузва, лагьанва. Ахпа има са има пул гана лугьуз къе харж лагьай гаф туш, учредителар инал ала, инал Фахрудин гьажи, Абдуллаким Абдуллаевич, абур попечительский совет яна куь, абурун ихтияр авач, са кӀвалахни ийизвай туш. Ина заз икӀ лугьуз кӀанзава, им са къе и сувардал куьтягь жезвай туш, вучиз лагьайтӀа гележегдани Сулейман бубадин юбилейный мярекатар, чи тарихда амукьдай мярекатар авун патал и пул герек къведа. Гьукуматдиз а пул авай туш, ахьтин пулар, чӀехи пулар авач, авачтӀани халкьдин проект яз чна икьван кӀвалах тухванва. Саки миллиондив агакьна 906 агъзур манат пул къенин йикъалди агакьна. Им гъвечӀи пул туш, гьарда вичивай жедай куьмекар гана. Буюр, вирибуруз ихтияр ава, идахъ галаз таниш жеда, им куьне са копия агакьар Стальскийдин музейдани хьурай. Вучиз лагьайтӀа чна ибуруз вирибуруз, Жабраил Рамазанович, чухсагъул лагьана кӀанда. Вирибуруз, чи патай, оргкомитетдин патай, Сулейман бубадин руьгьдиз гьуьрмет ийизвай инсанриз. Ахпа чи депутатризни, лезги депутатризни кагъаз кхьена кӀанда, Народное собраниедин, Госдумадин, чпин патай регъуь жемир, зи тӀварцӀихъай гьазур проект, чпин патай музейдиз куьмек гурай. Вири чи лезги халкьдин векилриз. Ина са Гамилах Смаиловича вичин 50 агъзур манат пул ганвайди. Яни михьивилин патахъай садан масакӀа фикир тавурай, вири ингье банкда авайди я, атанвай пул, акъатнавай пул, выписка, вичин реквизитар авай, вичин къайда физвайди. Садан масакӀа фикир тавурай, ни куь вилик ква, буюр, газетдани акъуд, сайтдани акъуд, дуьз къайдада раиж ая. Мад авани? АвачтӀа агалкьунар.